proses muat guys, kita pindah kayu ke benso untuk diproses diolah menjadi kayu masak. Lokon Timur, kondisinya seperti ini, cuaca mendung. Kegiatan tetap aktif. Oke, kita lanjut jalan dengan arah benso. Logging kosongan arah turun. Setelah bongkar muatan, ada trouble, roda trailernya lepas. Tidak muatan. Suasana bengkel guys, normal perusahaan. Oke guys, ini sedang merayap kita jalan. Sebentar lagi kita sampai ke tujuan. Proses bongkar. Loadernya sudah sampai duluan, kita menunggu. Oke.
proses bongkar. Orangnya nomornya lagi 11733. Nanti di sini dipotong jadi 4 meteran untuk diproses, diolah dan dibentuk sesuai ukuran permintaan. Guys, di sana ada bensonya. Tempat pengolahan kayu blok.